Sarawak deka nyadi tuai rumah ngatur program volunteer Nembiak ASEAN bulan Julai tu, ti diatur Opis Nembiak enggau Lumba Negeri Sarawak JBS enggau Opis Menteri Raban Nembiak enggau Lumba Malaysia KBS. Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah. Program tu deka digulu 20 penyereta ari menua ASEAN enggau Timor Leste serta 30 nembiak menua tu empu ti dikena ngenegap ke agi kerjasama serantau dengan program volunteer. Kementerian Belia Sukan, the Federal Ministry, through its agency Jabatan Belia dan Sukan, continue to support youth and sport organisation with financial aid. Ringgit Malaysia 160,000 in e-Bantuan Fund has been allocated, with Ringgit Malaysia 70,000 already disbursed. Additionally, Ringgit Malaysia 1.05 million from the Dana Sukan community support local sports competition with Ringgit Malaysia 500,000 released so far. Ia madah munyinya maya nyimpul jaku upis Menteri Ia Ba'aum Dun Sarawak ke-19 hari 2. Nambah ke jaku ia Datuk Seri Abdul Karim Madah sejuta ringgit belak diungkupkan dikena nyeleti enam perengka guna lumba mit di Serikai, Bintulu, Kuching, Lunduk Kapit enggau Betung. Ku ia JBS megak deka ngelancar Liga Lumba OKU Lee Soku ke bisi pekit bowling, bola tampar, duduk, ke futsal ungkup atlet khas.